Ama beliau ang keretuk perpeti gugur. Nan sepanjang rundiang datuk tadi nan talimpah kepada kami dicaliak keujuk pahamnya turi titian budi tarang dibatin di ulemu. Kalau ditoreh di Selisia jikok diundang di perberai Allah tentu kelihatan. Tapi semantang pun baik itu ambua-sambua kata tibo langkah-langkah kata sampai Allahu alam pengantungan. Basulik menani budi narusuah khilaf kok tibo senjang awaliak kanambona. Nak jan basuh nan ba itu elok dituruk bari adat patut digam-gam kata bona pipatah adat nang kewi. Kalau banyak balembago orang tua sebuah hukum pengulu sang undang-undang ulama samu sekitab. Naknya setali sejinjang nak saikek saberumbung. Nak sauku alai jawatin sauku mangko menjadi sesuai mangko tokona. Duduk seorang bersampik-sampik duduk bersama mangko lapang. Sementara kami bayo diwalakkan katos kutiko rundiang delo jang fakat. Sombah disimpan dalam baris sementara pam dirunuk. Nak dapat katonan sebuah menanti datuk seketika. Menanti kami sekongkua. Ama beliau ang datuk aja merajo. Ambo datuk. Sungguh pun datuk seorang nan taimbau ditujukan kepada kita nan sialik nan datang dari 50 kota. Tentang rundiang simpangkalan kepada kita nan bersama. Tentang minum jemakan. Dek pandai bujang palagan pandai menati yang jemaah hidang. Tagak bermain ke ruang selo. Takonak kupi hari kepalo laki sampiang tanun Arab bugi Makassar namukan. Segala hidangan ke tengah naknya selamat samprono. Minumlah air agak seragu ataupun nasi kat kopa. Baitu sombah dari sepangkalan pulang maklum ke datuk. Telah sampai dan ku datuk Raja nan panjang. Sampai aja Raja. Sepanjang titah dari yang ku datuk jalanan pasar datuk turiti katonan bona datuk sabui. Tapi semantang pun baitu diambo posan indak baturiti pitaruh indak baunikan. Karena datuk tadi nan menconcang, datuk jua memutihkan. Sekian sombah pada datuk. Angku datuk perpeti gugur. Yo. Lomak duduknya marapulai basandiang jona daro di muka sidang ni mama. Kok basuo talambek yo talalai menjawab kata datuk cako. Izin jurela meminta. Insyaallah angku. Angku datuk perpeti gugur. Lalu langku. Elok basuhnya orang disiko bayak budinya si pangkalan kami tiba di pepasukan bosonsong babok duduk kelongkok carano kelangkapan. Tarapak jambar di tengah nasi keminta kami santap air nak minta kami taguk kan baik tu bona aku teratur. Sawananya. Setentang jambanan tedang je maaf kami menjawab batangguh kami menerima sebab baal ada baik itu. Ulah dek selo baradoan parut lekonyang sendirinya. Awi lopeh tarago minum sojuk dok budi si pangkalan. Daripada minum je makan eloklah duduk berpandangan segitu sembah ke datuk. Angku datuk Raja nan panjang. Lalu angku. Kangku jo sembah bertumpukan sungguh kangku bertumpukan wujud dibatin kena rapek kepada sidang alek kami. Namba ibarat ambacang jatuh, timpo bertimpo turun batang ambo ditimpo dek bicara nan datang dari angku. Adapun kato nan talayang kepada ambo, kok bisi alah kadengaran ku imbau walah kalampawan, tapi semantang pun baitu. Dek karano kami lai berdua je bertiga. Nak ambo giliang ambo bulekkan nak segolong kami sepangka mahambiak kato nan saragam. Amako ku ambo elah katonyo fakat menanti yang ku sekutiko lai ke dalam bana tu tuan. Ambo pakai supaya menanti agak segiro benar tuan. Insyaallah. Angku datuk angku rajo. Ma angku datuk benar kayo. Nitang kesempurnaan sambah. Kini ko lah tibo pulau penitahan dari pihak alek kita. Apalah yang menjadi buah penitahan beliau. Setantang jamba nala ke tengah nan tunjuk kepada alek. Rupanya bertangguh beliau tentang itu. Sasak lambo dek tagamang cameh lambo dek takaju rumi lambo berbicara. Mako dek kata surang dibulei kata banyak dipayokan. Nak sarantak kita kemudian nak sarayun kita kai lia. Ayo bertolong diangku je bicara pencarian angku kayaknya segitu sembah pedangku. Mangku datuk pati gua. Kita Sambah mau pulangkan pedangku. Duduk surang bersampik-sampik duduk banyak balapang-lapang kato alangku payokan rundiang Allah angku edakan. Bayo-yo kita jonan tuo batido-tido jonan mudo. Kini ko angku pabaakan pita dari alek. Jawab ketumbuh dari ambo kan bayo baitu bana tu angku ah. iya benar. Pihak di ambo ke jawabnya. Mandanga baso panjangkan jauh makna anan tersirik. Mungkin jo pandang alum bayi rupo dimakan rasu ndak kesaju. Sebab masakan indak sesuai jo ada indak samperono sio-sio pangkaman jamu. Tapi nak menjadi pinta je pintu kok anggan bana menerima salero indak membari nan sesuok makan kanjibo nak sanang hati orang di dapur andaknya berterima je suku hati berjawab sajo jo kerajo angku jo manta sampai asa kitu sambah dari ambo insyaallah
Mangku Datuk Raja Nan Panjang. Lalu aku. Kang Pujo sembah betibukan kerana wangkulah pucuk bulik putaran angin dari alek kami kerilahan jiwa pemanuhi. Allah nangka menjadi buah persembahan nambo. Taradok titah hangku nalah tarapak kepada kami pangka. Jaja indak kambu tikamku, katu indak kambu ulang. Karena mau kuah mungkin indak semua panjang kok mau indak sama merah siu-siu ambo tentang itu. Namun kok tak salah ambo menyimak, kok tak gawa ambo mendengar. Tantang hidangan nan ketengah, betangguh hangku menerimu, maila atir sakirumi lah kami berbicara. Mangger tuan. Ambo. Di kami yung juga kebaikanku. Nan dianta ndaknya sampai nanikai, ndaknya rare itu nan niat sebenarnya. Tapi rupanya diangku terima indak bambia. Sudah berpujua petangi haiku na merusuh hati keminggu. Sedangkan lama napi rinyuak di danau bercakak gariang jebarau barabui panciang di muaro aruk kekancah kekuali menangah kami kabarale. 10 merentak dalam kapuak jamu bakaja masuk langsung ingin ke satu dalam jamba penjamu alik dari Jawa. Jauh tibu hati keminggu. Mendengar baso berpanjangkan. Bertangguh hangku hati nanadu. Kok baroso hangku mailaan. Ulang berfikir tentang itu hangku. Angku Datuk Perpetiku gua. Bararak candunya awan seriang nampaknya kilik tandunya hujan kemenjadi. Koyo hidan ke kami makan, pinta di kami segala oleh. Soto Jepang ka madois kitu sambal kianku. Kayu benamu madang sapek pangka ditarah jadi paran ujuang nyambiak ke jariau. Jambar tatiang untuk alek pangka biasa tekudian pertambuhan ke kami silaungku. Sikat duduk di tengah pokan nureknya jelo bajelo. Datuk duduk kami kemakan. Kok nampak oleh kurang basuh. Kok nama ragu kami yang kerja? Anggur Datuk Raja Nan Panjang. Lalu anggur. Badia japun di bangkau ulu sarek muatan kayu kalek. Bari yang pun nambodo ulu sambah tertimpu pada alek. Apalah na menjadi sambah ambo. Pihak di jambanan ke tengah bajupang tuga dari angku suliklah kami mantakan. Baan kini. Lah barapi kilek di awan, lah tabah gabak di ulu badantam bunyi petih tongga tandonya hujan yang keturun. Maka dek memuliakan kandak anggur tua. Kesamu di rauknya alek jepangka samu kabasah keduanya lah senang ting. Anggur tua perpeti gua. Tahu ilang ko. Tando batali yo bairi, tando batampu yo jenjang. Maka ko yo nasi ke kami makan tu aye ko yo kau minum. Atolong Datuk menentukan nama kue kepalanya. Sekian sembah kira tua. Mangku Datuk Raja Nan Panjang. Lalu aku. Aku itu jenis tanyuangku salah hati peragu. Kita awali jo bismillahirrahmanirrahim. Kita sudahi jo alhamdulillahirrabbilalamin. Itu lai kuah kepalanya ku. Bismillahirrahmanirrahim. Angku Datuk Perpati gua. Sungguh pun Datuk surang nantai bau. Tagah de adat jo pusako. Dek baris cupak jo gantang. Dek alu Datuk kesamonyo. Ambo ke mendatangkan sombah. Adapun sombah nangka ditunggangkan kepada Datuk. Kalau basiang dinan tumbuh. Jika menimbang dinan ado. Tumbuh serupo iko kini. Sandi andiko dalam kampuang. Datuk tempuak tangkainya. Inggiran silang jo salisiah. Kusui di Datuk selesainya.
karuah di datuk kajaniahnya. Ibadat diri badan datuk kayu godang di tengah padang baurek limbago matan babatang sondi andiko badahan cupak jo gantang. Barantiang bari jo balabeh padaun rimbun jo adat babungo mungkin jo patui babuah kato nan bona. Buliah baselo di ureknyo dapek basanda di batangnya gantungan cupak nan duo. Pertama cupak usali, kedua cupak buatan. Nan dikatakan cupak usali nan sapantiang tali bajak kupang jo omeh masuk pulau nan gonok duo boleh tayi. Dikiki babi bosi dibasuh babi air. Dianjak indaknya mati, dibubui indaknya layu. Itu nan dikatakan cupak usali. Nan tasawui cupak buatan, nan batapuang kapua je sodah, balicik pinang jo gambir. Sesuai mangko takonak, saukua mangko menjadi. Kok datang hujan jo paneh, sabari papantang hilang, sahombun taknya lupa. Lah jonia cahayo adat, lah torang bangun pusako, bak rumput ditimpurinai, musim pabilo lipu alai. Selangkah turun dari jonjang, dari tanggo rumah kampung ngeten, di Taeh Simalanggang, di gurun lubuk batingkok, di piobang sungai Baringin, jorong gando nan kampung kami bona. Bari tabentang kami turui, lobuah nanggolong kami tompuah. Tibo di rona sungai Batang, iyo di jorong kampung Datua. Kok tibo olah ba dudukkan, lah taunjuk siria jo carano, tandolah sudah minum jo makan. Dan sekarang iko kini, pihak diri marapurai, lah duduk di atas rumah, duduk di ruang rumah nan godang. Di lingkuang niniaknya mamak, di muko ibu jo bapo, sarato ipa dengan bisan, cukup jo urang mudo mata, lah duduk basan yang duo. Nampak bulan jo matahari, bintang kujora menguliliang. Kok tumbuh di tengah rumah, kajadi adat bijo nan bayak, katungke pamani jalan, kakori pamaga adat dalam adat beradat pulau. Kok elok rotak tangannya, panjang bau ke pengorek, singkek bau ke mauleh, sentiang bau ke membilai. Kok elok rotak lidahnya, kusui bau ke menyelesai, karuah dapek menjonihi. Kemudian nak serentak galah, ilia nak serang kuah dayuang. Tapi samantang pun bak itu, pihak kadiri marapulai, raso manetek niro pinang, antah baraya antah indak, nan bak alu patah batimpo, musim pabilo kabatarua. Ibu nan bak padi salibu, awak tumbuh musim talampau, urek tagantuang kajarami, rangkiang tinggi nan dicinto. Supaya datuk terimo elok-elok, iyo di dalam tapak tangan. Sekian sombah pada datuk. Lah sampai di angku datuk Raja Nan Panjang. Lah sampai datuk. Pihak di kami si pangkalan nan menuang sambah kanarape titah tetabua kanan banyak kepada datuk kasadonyo saratu alek nan hadir nangko. Nan saling kuang dindiang di tapi sedaran bandua di tengah sesongkok tulang bubuangan kangku juo tumpuan sambah. Ayo mang datuk Raja Nan Panjang. Joko diagak di kanang-kanang ditimbang sahabih patui mana ku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit setiap tumbuh nan bayi iyo iradat nan bakandak dek kudarat nan kuaso isinyo adat dengan syarat. Pertamu syarat nan mengatur, kedua adat nan memakai. Pihak di syarat nan mengatur warih nan titiak dari Nabi talukih barihnya dalam kitab besuo ditutua malin suri ketubah imam katik tuanku jo guru-guru. Nyatolah sandi taga adat tunggak lazim pagaran kokoh naraco indak main daun bungka piawai salamonyo di dunia pedoman hidup di akhirat parisai amal. Saukua hukum sesuai aluan nindak basalisiah salah tak dalil jemadulul sedundun adat jaugamu adat kawi sarak lalazim undang menurut di belakang. Kini babuha jo akad nikah takabe arek ijab kabul lah tahun jam kaurek bumi mencewang kalangi Allah iyo banamu nikah kawin. Limbak nandari pada itu tantangan adat nama memakai pusako budi caniago nawangan datuk perpatian dan sabatang dua pusako koto piliang di bawah panji datuk ketembungungan. Melihat luruh bertujuan memandang adat baju kalo kok luruh manahan tiliak balabeh manahan cubo bantuak dimakan siku-siku bungka ganuk manahan asah hukum adil manahan bandi yang kato bana manahan liek banamo japuk yuanta basambi arak juiriang. Lah turun dari kampuangangku, turunan dari rumah tanggo etan di Taeh Simalanggang di gurun lubuk batingkok di piobang sungai Baringin di gando jorong sabananyo iyo di ranah payo kumbuah dalam daerah 50. Arah iriang sepanjang jalan dombak-dombai sepanjang labuah aguang talemong jadi tapuang sorak jesurai jadi bungu.
Salatui badia pusako tagak merawa bungu adat begubuh tabuah larangan pengulu di nagari masuk ke ranah kampung kami. Iolah ranah Tanjung Raya 10 koto di dalamnya dalam daerah Luar Agam. Tanjung Sani Maula Lidih meninjau tinggi rendahan urang bayu mudo sekampung sasa tak sudah 6 koto Sungai Batang gadang sadonyo lah tibo di laman tanggo kami. Naik kateh rumah gadang 9 ruang salanja kudo balari sepakiak budak maimbau 7 gonjongnya je surambi. La duduk di tengah rumah di lantai lapiak paradani di bawah tirai langit-langit duduk beradok je sipangka. Pado ketiko ikut kini lah hampir adat nambah pakai. Pertama sambah menyambah, kedua baso je basi, ketiga siriah je pinang kampek minum je makan. Dan dikatakan sambah menyambah ganti mulia memuliakan tandonyo hidup banagari tando bakampuang bailaman rukun damai aman santoso. Pakato baso jebasi dilihat yang jogendang memakai paham rabah tagak runciang kok lai kemencucuak tajam kok lai malukui. Nandek tuah siriah jepinang adat usang pusakolamo di dalam luak nantigo dikuaso lareh nanduo penungkek tinggi bahanjuang palambuak gadang bahamba. Nan dikatakan minum jemakan mulia alek di bau makan ubek litak pamagalapa menjilih di tepi air elok lenggang diari paneh maradeso di paruk kanyang. Bahas sekarang kini nangko cancang kan duo sagaragai adat nan duo sakaitan aso adat kedua sarak. Niat sampai kaua salamat dek hidayat turun dari Allah adat jesara Allah kameh ijab kabu Allah samperono japui anta Allah selesai alek jamba itu pulo. Ko adatlah tabatu intan, ko saraklah tau judulah, katehlah tambun jantan ke bawah Allah takasiak bulan. Pado kutiko iko kini pihak Kadiri marapulai kemanakan nang kurusinan dari suku orang Melayu. Ketek dibari bapak namonyo Hendra nama pakai gadang diagiah mamak gala kini bagala Ustan Rajuendah. Nak baterimo jo suku hati dek kami urang disiko di dalam payung Ceniago kan baitu bana pinta gua tua. Benar betul. Indak dolai dan sepanjang katuang kuda tuak di kami pihak disiko sukolah bana menerimo nak semua ia membosek nak ulam pucuak menjulai. Gadang gunung gadang lah hati baalah bana gadang hati sulitlah tukang melukiskan di malin indak tabacokan nan bak menanai minyak panuah indak cukup ya tapak tangan jo niru kami tampuangkan. Supiak Siti Laminah nak lalu ke kandang ampek dahulu kato bestinah kemudian kato bescapek jo ke rebanangku. Angku datuk rajan panjang. Jokok disulam kasua-kasuanyo, jokok disuji bantah-bantanyo, kalau dikaji asau suanyo. Tak kalau masuk dahulunya, tasabab kumayan ke dibaka kumayan putih, asuk mendulang ke udaro. Tacangang adak bidodari disangko hari ke kiamat, kironyo urang memasang kawuan niat, talapat pada Allah memohon sako keturunan. Cito buliah kandak balaku dapeklah anak perempuan banamo Seripahanum. Ladapek bakanda hati lalaya supiak ketek tumbuhlah utang ibu baponyo sarato niniak dengan mama utang nampek parakaro. Manolah nampek parakaro pertama membawa turun mandi, kedua mengekahkannya, ketiga menyerahkan sekolah je mengaji, kampek mengawinkannya. Sajak sehari turun ke dunia dia tong-tong kanari dibilang-bilang ke bulan lah cukup umur 7 bales siriah lah patut berjunjuangan. Melihat anak nan lah gadang utang nan 3 lah tabaya tinggal lah utang sebuah lai kini ko baru melansaikannya. Dek basuo rueh di buku sesuai suto jetura ariko naik kantakan kato menjadi kato menjadi sabana kato kini lah baru bakato kanyo. Mako pada hari ikolah marawanan baturiah padang nan bau kuat tekarang janji jo buatan menanyakan nurang semando kami kateh rumah tanggonyo. Dilewakan ke kampung Rami, diimbaukan di Labuah Golong, diperbuat akad nikah meriang arak dengan kawin serato alek dengan jamu. Siupiak Siti Rapiah nak pai ke Panajunan berbalik ke Kota Tuo hari cukup bilangan sudah masuk lalamo menantikan hari kini mangko besuo. Baim pun ninyak dengan mama hadirlah ando basumando nan babako bau juang ameh langkuk baipa dengan bisan memandang anak jeminantu duduk besandiang di palaminan. Sikua ikan, sikua kulari, samo ritubo keduonyo, surang bulan, surang mentari, samo mencayo keduonyo. Mang udah tua rajan panjang. Aduk Kadiri anak daro, kok badan iyolah gadang, tapi gadangnya membawa lama. Kok tinggi iyolah tinggi membawa rueh buku.
Sekolah rendah mengaji tangguang betanak menggulai ku alun kami menyulam menarawang balun pun pandai aka balun pendapat kurang pengalaman jauh kali. Nanba umpamo kain palekat banang kasa coloknya kabua ragi bagi jai tiok peta alua kepalo wasalisiah dipakai raso kemengulang tapi semantang pun itu geretua. Barakat sabah sultan sati menyang malam buat tanam ko untuang baurek bakat tunggang berumpun bagumpam gadang panahan tadi yang janyo taban. Nyoba batang badahan rampak barantiang badaun rimbun ketampe ingguk buruang tabang. Nyoba bungo baputiak banyak batangkai babuah labek mengkanan nurang saalamnya. Mandoalah kita kanan satu kakalah beliau berumah tanggo bak putiang lakik kaulu lilin nembalau parakeknya ketangga raso tak mungkin nantah garak dari Allah. Rukun damai aman santoso kalurah samu dape ayah ke bukit samu dape angin sahayun salacik sejalan semula sakato sayo. Kok basuo dasun je sadah sarai di bawah rumpun lado. Kok basuo asluang jepit tanah kacarai kaung kai tido. Ba Adam je Siti Hawa serupo Ibrahim Siti Sarah umpama Yusuf je Zulaikha ibarat Muhammad je Khadijah. Itulah doa pinta kita kepada Allah nan kuasa. Ayo mang retu arjana panjang. Ba nang kini ko bertanya kami kan kuda tua lepas tu ko kita tuhuakan tentang japut yantas. Kitu dulu ngertua. Angku datuk perpeti guguk. Sampai ke lembu. Barundiang ndak sedang sepatah, bajalan ndak sedang selangkah. Membau juo ambo ke datuk. Yo. Adapun nan kadimbau kang kepada datuk pada waktu iko kini tontangan minum je makan. Kok minum lah pada mau sudiang makan lah pada mau sodang. Sawajah daripada itulah balelo lah barupo lah basep lah basifat. Saga dek wari nama jawe dek besoko nama tolong. Nan baico nama pakai nan kewi juo jangan adat gitu. Indak muaro nama lintang tu Allah selamat ile jemudia sentoso kiri kanan. Ko niat kala sampai mekosuk lado. Nan cinto lah sia la lopeh niat inasar. Nan jopu olah tabao tu nan diantau lah sampai. De oleh sepinta sepokok tu sepokok sepinta adat tergantung kebona. Iyo Rasulullah bona kami tu minta memohon turun tanggoda tu. Menuju ruak 50 pulang ke rumah masing-masing eteng kerana haram piobang. Sekian sembah kianku. Mohon kita tuak lagi yang panjang. Sepanjang kata angku tadi itulah kata sabananya bana sama dibanding Allah salah tak ditampiknya. Ya di badan diriambo na menjadi tumpuan kita hulaan tambah seibarat orang pai menyimpi, ba aku garandang menyimpi. Dicari ketika bayak dipilih masuk na nelok masuk diambil galah salapan lalu berjalan masuk hutan. Lah tibo dirimbo nang satumpak dipandang dia kemudian dilihat kiri ke kanan tampaklah buruang anak nuri inggok kayu nang sabatang sedang mengirai-ngirai saya sedang melapeh-lapeh saya. Lalu diambil sumpitan gadang sarato damak nan baik puah disumpik burung di dahan nan bakapeh panuah jerama.
Ketibo damak diatih begali je bungo kambang babenda je buah ranun babega-bega je awan. Maka sementara buruang nak ketangan diwalakkan kalam sekutiko menanti angku sementara lai ke dalam bana tunggu. Manggu Datuk Angku Rajo. Kecilek camin di udara jatuh kalawit batu karang hilang disembaikan rayo. Dek bana tambah nanti bo laia kepada ambo surang batin kepada kita siko. Kato waris kabagawe, kato pusako kabatolong menurut pepatah dipatitih basuo peminan adat. Batanun kulindan suto sajalan raji jebanang suri di mano talataknya. Layang melayang sambah tibo timpo betimpo salam datang kisah sambo tantaknya. Kato terpegang dek pangulurun yang tersimpan di narate awajuakia kok sepakat laia jebatin kok sesuai. Tiak jo kato kamanjawab, iyo juga yuang kamanyambut tapi diambo tarabiknya. Sungguh diambo tarabiknya nyatu adat berarti tumbuh nyatu sako bainggaran. Bacupak kalau panuah magantang maharjo lelo undang-undang maisikan dak. Karena yo nan ba itu kato yo kato betul kato indak kato mati kato antah kato tersangkut luya kato umun kato subahat kato membunuh usah besuonan bagian itulah sifat amun minta. Bato kelaluan dengan ambo. Kini ko lah tibo titah dari ale apalah bunyi titah beliau. Dek basuo pepatah hurang sumbayangkan yo bawa katu alek kan yo bakutiko mako kutiko alek alah salasai wakatu mogari lah hampir masuk rupanya beliau lah nak murak telo kok tagak lah nak mayun langkah minta dilatih dek kita sepangkalan ndak donai dek kato pati kita jawab dek gayung pati kita sambut apalah sifat kamu pakai situ dulu sembah pedang datuk angku datuk perpati gua tambah dipohonkan pedangku. Buah runjangan uji icaro nan telembai kepada ambo tarang bersuluh matahari lah paham uji maknanya. Kita hasibo dari ale apalah kita dari ale. Dek mengasih Allah sampai nan dia amma Allah pacah mangkos tentang ale itu. Beliau duduk lah nak mau rak selo tagak lah nak mayun terlangkah ke pulang sampai surangkan iyo betul lalu penitan ale aku. Ya di badan diri ambo seibarat kurang balang-alang di karang tunggak di bingkai batuk karate ambun di bari baikua berkepalo terantang banlang jo teraju. Dilape sehari kini etan kangin nemeseru iyo kawan manggajuju satibo inyo di sanan berputa-puta jawan berbega-bega kekabut. Badan jauh hunilah ampir jangko ketagang di kanduri raso kekandua tagangi mangko kini. Ketangga teraju di udara, keputih sekali di gumpalan, pembenan mato nan hilang perintang hati nan kalapeh. Rumilah hambo menyabutnya tolong diangku je bicara pulang maklum pada angku. Angku datuk nan kodo rajo. Nan rajo kato sayu nan tuah kato sepakat. Inilah sebulai angku di sinan nambunan kamangatangahkan kato sepatah bana sebuah kepada sidang alik itu. Ndak dolai, insyaallah saja kejawabnya. Namun sebalik daripada itu, janyo ambo sorong lompatan. Mako kok salah ambo basapu, kok basuka wanja. Salah tak dikati tolong mengatangahkan kok lai salah tak di tengah tolong jangku meliaro. Batu yang ketua. InsyaAllah. Mang kuda tua raja panjang. Dek jauh jalan landek tibo dek tinggi batang lamurareh talalai kita pulangkan maaf kepada orang tujuh. Adapun titahangku tadi, Allah kami tidak patidokan. Apalah buah titahangku. Namba umpamo burung piti. Tabang berbega di udara balunta-lunta je kabut bentan-bentan jawan. Pueh malayang ni malayuk, pueh meninggi ni marandah tabang kepadang ribu-ribu. Iyo karimbo dan ketimpa. Tadang memakan buah rumput, ditak lapeh hawis pun tibo disaso, ambun dan setitiak sajuk nemukan nalang-alang bak panih timpurinyai. Membayang-bayang kemuku mencayo ke tak banak. Sanang hati bukan kepalang pareto maruang sebuah siat anggota tujuannya. Deklah sudah minum jemakan, mengkasih bana dalam hati menjalang pinang dan sabatang menurut sarang bertindakan pulang kasa kemulunyo. Kanda itu bana perlu penitahanku. Mana? Nan sepanjang kata angku tadi, didangalah banyak bunyi, dipandanglah banyak rupo, kata nembana angku sabut. Pihak di kami pangkalan, nan duduk saidaran tagak sepematang, Allah bailia bermudiakan lai berunjang melegakan. Tapi semantang ku itu angku. Saunjua kami alun sabari. Saujo alun salapeh kesanai alun salatakan. Bertangguh kami tentang itu bersifat tabang ku dulu. Tambah pedangku. Ma beliau angku datuk perpati gua. Sampaikan itu.
Tentang sembah kami tadi dek datuk setiti Allah balawikan skopa Allah bergunakan. Perundiang Allah baligakan bapa ini yang pemudiakan mencari kata dan sabuah. Pihak kadiri kami oleh sajak setapak turun tangguh sarak pai dari rumah. Langkah kami baitongkan jalan buku bayangkokan. Bahas tentang padu itu. Pisang tambatu sirah batu jantung ni sosok ramu-ramu. Kok lai kondak kawalaku usah gantung lamu-lamu. Rupa nak samu kami lihat, bunyi nak samu kita dongah. Sekian sambal kianku. Mohon bertuak raja panjang. Lalu apa? Dek kuat angin berseru badan siang banang di gumpalan ke putih jua mukironi. Dek boleh niat hati yang ku ditahan tidak tertahan ke pai jua mukironi. Tapi sungguh pun nandak kian. Mulia rasulnya kampung kami semarak koto sungai Batang bahan juang tuah nenek mamak di jalan ngalek dari Tiawang eten di ranah payo kumbuh. Jauh taibu hati kami bertua. Mendanga selo kabaurak mencaliak lenggang ke barayun. Ya mang bertua. Santano bandua indak manaktik. Tanggo tadila ditajuni maratok cando riak danau setagun bukit Tanjung Balai. Abatanyo kami kan kuda tua. Lai salesu ang kupai mendengar tangis magagawan. Nah sekian dulu tanyongku. Ang kuda tua berbetul gua. Misal. Sepanjang titah dari datuk lah maratuk cando lawik danau tetogun bukit Tanjung Boleh. Disiko tangis hugau-gauan melopeh kami kewayaran. Iyo pulau malah kirun. Tapi semantang pun baitu. Lah putih masuk orang piobang. Babuah ratuk digando menanti kami belum pulang. Bawa bertenggang tentang itu. Bona pun selo kadiurak baganjua suruh ke pangkalan. Tapi insya Allah kok umur lai semua panjang. Kok kita lai semua bayar. Isuk katamu kita banyak. Entah kalaunya halaman rumah mungkin kepatah dan yang tangguh. Dek tamu dari perkumbuah pulang maklum ke datuk. Angku datuk rajunan panjang. Joko itu nenangku sabu itulah kata sebenarnya. Tapi sungguh pun itu. Rampak tumbuhnya limau kapeh sakah sadahan masuk paga-paga anak orang di pigiran. Tiga putiaknya jadi ubek dan masak ambil tiga-tiga. Kok suko mana kami malapeh. Barito saya kami danga kelok-kelok tabiang lasaban. Di matua palang bambek lubuk tau jambak tarun tua. Jalan ke mana orang lalu? Betul kuah. Sama boleh datuk perbetia gua. Sampai ke lagi. Kok taban jalan di kelok-kelok putih jembatan lubuk tau. Di matua palang bambek percaya kami tentang itu. Tapi dia mufakat jalan ditimbun jorun jangan sisi disambung. Jo karilan palang dibuka bertenggang datuk tentang itu. Itu sambal kianku. Angku datuk. Halo, kok kata putih tadi bari rundiang tertibo di bunjainya menanti yang ku sekutiko. Sabab balah dia itu. Pihak di badan diri ambo. Terkunci mulut nak bertutu atau sampah bicara di rakuangan rumi lah ambo bawarito. Kadarina lain keterabinya sebab menanti yang ku sinangku. Kok dari mana ke tobiknya langku? Usale kondak kau bori asale pinta kebuliah. Sebab menanti kami siko. Angku datuk bandar kayo. Bisa angku. Dek nanya tu pihak sialek kepada kita si pangkalan memohon pintu dikuatkan melangkah bandua turun tangguh. Rasanya ialah patut dibandakan. Kata ganang tak mungkin lagi raso kesaban pematangnya. Bahas sekarang itu kini. Kata keputih dari angku rundi yang kekameh dari sinan. Pencarian angku tentang itu sekian sembah pedongku. Mangku datuk pepetiu gua. Lalu angku. Lah terserak ke bumi lebar, lah terbayang ke langit tinggi. Rundiang mendatang dari Alek meminta pulang sampai surang-surang berganjur suri ke pangkalan. Segininya daripada itu, kok kato patut berjawab, kok gayu yang minta disambut. Angku limpahkan ke diri jambo, aja je begitu tuanku. Sebenarnya. Menurut pasangan biasa sepanjang ukur aja jangko, kok kato sapata ke dinanti iyo dari pihak orang semando kita. Karena beliaulah mempunyai rumah gumpalan tapacik di tangannya. Jadi kok kita dudukkan di ureknya, kita sandakan di batangnya, nak tersangkut di dahan gadang, ala sabunyi yang ku tentang itu. Lah sebidu ambo tentu. Jadilah teng senaruh. Yo. Marah pemuncak. Muncak tu. Sedih betul lah. Lalu. Walaupun kangku-angku samba ambo tibokan, tapi yang menjadi tujuan kato adalah kepada angku-angku orang semando kami itu. Apalah yang menjadi buah persambahan ambo. Rupanya kini ko pihak kepada alek kita dek berjalan lah sibo di bate balaya lah sampai di pulau. Maka beliau-beliau lah banyak nak maurak selo buka langkah meninggalkan kita sepangkalan. Abang kini berpencarian angku tentang itu bunyi nak sambung kita dengar sekitu sambah pada ustaz. Sudah tu menurut kayu. Yo, lalu lah. Oh, bari izin kami dulu yang sebentar. Jadi
Tuan langsung minta lebih begitulah. Anggur itu menurut kayu. Minta. Lalu undian kami di siku apalah katu dan sebulik. Kok dapat pinta di pintu kami. Kerana jauh kampung ke di jalan. Naba malam beliau semalam nangko nak ini kami. Tapi dia memikirkan pemilih mentinggal di atas dulu. Kami lapih malah jual yang suci mukul yang ni. Sekian kali sama kami tu. Jadilah. Mangku datuk pemerintah juga. Talangku. Lambo tacung kan kata jangan pakai kepada orang-orang semando kita. Maka rupanya lah bulek dan tuang kelupa lah bulek kata jangan pakai bulek dan indak pasan yang lain picak dan indak pasan yang lain. Kalau nak menjadi cita-cita beliau kerana daerah jauh ke di jalan-jalan sampai tikung empatah nak ke di daki ampe puluh ampe kelok ke di panjat. Ayo di siko andaknya semalam nangko. Tapi dia kata sudah runjang amputi nak beliau-beliau perbuat dia pemilih dan tinggal di perkumbuah. Ajan sampai camih orang menanti, maka apa boleh buat? Dilapilah alik kita jati dan suci muka dan jadinya. Tapi sungguh pun baik itu, kerana nak menjadi saluran air polongan asok, ialah angku datuk perpatia. Mangko angku jo nang kamanta sampai kepada segala alik kita. Sekian sama pada angku. Jadilah angku datuk menurut kayo. Yo. Kini ko lah tibo golek dengan data lah wasu waya nang janiah saya nalandai. Arati mana lah sahayun salaki sejalan semula kita pihak pangkalan untuk mengizinkan alik kita nak pulang ke tampik surang-surang kan yo itu mana tadi tuanku. Banang. Maka dia lah sepakat pulau ambo dan kamahan takato. InsyaAllah sarahan namu terima ngerti. Alhamdulillah. Angku datuk rajunan panjang. Bukan. Sangke tangan menduo tersusun jari nan 10 tetunam nutik kalantai memohon bila jemaah. Bana pun nang kusurang duo tumpuan tambah. Wujud di hati kena banyak kabakeh sidang alik kami nan terhimpun di rumah gadang sampai ambo mengantarkan tambah. Allah talingka di pusako Allah taracak dalam adat bana tak dapat mengkiri. Biasa kato berkesudahan bajalan berperantian. Ko ilia tentu bermuaru. Joko bersiang atau tumbuh. Menimbang ateh nanado mako kini ko rasonyo balai Allah kibo di pulauanku. Manabang Allah merabahkan. Nanjama Allah pecah nimkati Allah sampai. Dek sabab kurang itu. Kiri nak pulang ke gagangnya, pinang tanya ke tampuaknya, seganjua suruh nak kembali tampu harap ke pewangkan dia, itu mana tunggu. Maka sebelum kandak kami bari, kata lapih sekami ajih izinkan kami berbicara. Apalah yang terjadi buah bicara kami. Sawajah tantang si pangkalan, nan mengirik marantang kakuk nan menjinjang tangkai alik nangko. Tentu dek gamang tangan takacak lalu tampehkan. Dek sasak kaki terancah, dek ragu mulik teloncek, dek sampik budi kesini. Tibo ko indak tapa basokan. Ale indak terpermuliakan tuah pengulu ko tegisia martabat tuang kuku tersingguang. Terkirah jalan kepai, terkirai jalan kepulang. Sumbang juga wakuk bersuwo, terpebuet salah disilik, teratur silap disilafat. Maaf juga minta banyak-banyak. Sama-sama Allah kok. Barang kini, dititih batang karamia, dititih tegua-gua. Jus diriah kami yang kupanjia, kini jo doa kami hantar. Padang panjang nagariasa duo jokoto periangan Minangkabau kambang bajurai. Kabui pai gunung ketingga maratok lurah kepenesan antah pabilo radolai. Askitu sambah pedong ketua. Ama beliau ang keroto parpati gugua. Misal ku. Nan sepanjang kato datuk nan talayang kepada kami iyo pulau malah kirun. Tapi semantang pun baitu nan ba ibarat bumi di langit yang malam potang pagi nan tak kue tangan. Pintu bumi dari bawah kondak sakalo isi alam. Langit nan tinggi kan lar sola rendah, alam nan lebar sola putih. Kok pinta kami olah lawari, kondak olah lawaraku. Alhamdulillah, terima kasih tuak, syukur nikmat selamu ni. Tapi semantang pun baik itu tuak iyo jua bakat orang. Nambah ibarat tukang gunsiang duduk di bangku tunggak ompek. Dibuka pakaian tubuh dipaluk di kain putih. Sikek main gunsiang menyopi obok teterak kiri kanan. Diambil pisau nan sebuah sajam nambukan alang-alang. Samyang tidak menyiso tuak tuambun dah memberi wakil. Ambil dia datuk cerminan sebuah. Pandang-pandang ibonala dia datuk. Tentang badan diri kami ku ado cacik dan binaso. Kami nan datang dari paya kumbuh. Awak masain kami datuk lah. InsyaAllah angku. Soal maaf-maafkan kita pulang saja kepada Tuhan. Sama-sama angku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.